De la chair à la cendre, il n'y a qu'une nuit. Et c'est ce goût amer qui tapisse les mémoires quand, après les revers, on cesse de se faire croire que la chair était belle et les cendres intenses, qu'ils avaient une substance, ces prologues délétères. À l'autre, son cœur offert, à peine moins qu'animal, pas plus que viscéral, veut pieux ce don de soi, un geste d'automate si peu chargé de foi. Et dis, qu'est-ce que tu rates à retenir tes doigts pour nourrir tes stigmates? Si stérile, c'est dommage. On en espérait tant, on a appelé la chair, réclamé le plaisir, on a fermé les yeux pour ne pas se voir rancir, pour ne pas voir qu'on tissait des tapis de poussière où l'on s'agenouillera pour la prochaine galère, les mains criblées de crasse, le cœur en fréquence basse, à balayer des cendres qui reviennent toujours, à attendre le jour où l'on pourra prétendre à des aubes sereines, à la chair sans les cendres. Tu galères, hein? Je pourrais te promettre d'avoir une peau de satin surplombée d'un sourire en or, d'avoir le regard de diamant et d'être toujours au fort, d'avoir un souffle de saphir si fier sans être souffrant et souvent prêt à s'offrir, ne pas mourir et t'émouvoir par des mots d'émeraude, et que le marbre, même s'il est froid, ne prendra jamais une ride. Caresse de soie, rêve d'argent, je te ferai traverser les époques, mais en vérité c'est décevant, je ne suis qu'un mec en toc. Commençons par le visible, soyons honnêtes, il y a un truc que je suis forcé d'admettre. Chérie, tu veux que je te décroche les étoiles? Il me manque quelques centimètres. Après, je suis un gars brave qui gère les bravades avec un brin de bravoure, mais pas broquignol avec un cœur prêt à brûler. Chérie, tu veux me prendre dans tes bras? Bravo, t'es pas bravage, mais sache qu'avec un bronchite, moi, ben en fait, je suis tout le temps de novembre en décembre, je suis tout le temps dans les baraques. Enfin bref, quand toi, tu suces une fille, moi, c'est mes poumons qui sifflent même. Quand toi, t'embrasses une fille, moi, c'est à ma ventoline que je dis « je t'aime ». Tu galères, hein? J'attends une femme que je n'ai jamais vue. Coincée entre la table et la banquette, je sais déjà que j'ai l'air bête et tout en guettant les entrées, je me ménage une porte de sortie. J'essaie d'imaginer à quoi ressemble la donzelle, trapant dans mon café ma 10e corne de gazelle. Et si ça se trouve, elle est trop bien, moi si c'est ça, je me fais la malle. Je vais surtout pas être témoin d'une veste taillée sur mesure, prête à jeter de la haute couture, le cœur pété, 10 points de suture, et tout à coup ça sent le sapin, je peux déjà plus voir en peinture. Le trou d'attente qui désaltère, j'enchaîne sur une pinte de bière. Les yeux rivés sur mon portable, les pieds qui tapent contre la table. Et si je partais avant qu'il soit trop tard, avant que j'épuise les hypothèses, poil aux pattes, jupe-lissée, barésie ou prothèse, avant que ronde comme une queue de pelle, elle me la roule sans appel. Au bout de la 3e pinte déjà, je caresse le pied de la table. La demoiselle, toujours pas là, je me rabats sur l'eau potable. J'ai jamais entendu sa voix. Je me mets à espérer tout bas l'intonation d'une femme fatale, car quand j'appelle, ça répond pas, je suis balancée sur boîte vocale. Côté fantasme, vous conviendrez que moins bandant n'existe pas. Quand la madame du combiné vous rappelle pour vous enfoncer que la personne est occupée, vous pouvez laisser un message avec une voix d'hôtesse de l'air qui sort de la soute à bagages et qui vous rappelle au passage que votre avion va s'écraser. On galère, hein? Franchement, c'est chaud. On rame, mais on est tous dans le même bateau.